Endabeni ethi emfushane kwabalahlekile kuleli sonto mbukeli sivakashela eKatlehong lapho sihlangana khona noDimakatso Maphakela ucela ukufundisa umntwana wakhe uTebogo Maphakela. Ke nna Dimakatso Maphakela. Ke ngoletse ba ha Khumbul'ekhaya hore ba nthuse ho mfumantsha ngwanaka Tebogo Moitheri Andreas Mphakela. Ngwanaka e sale ke mo qetela ka selemo sa 2016 e ne le ka di 19 kgweding ya bobedi. Tsatsi le neng ke mo qetela ka lona, tsatsi leno ne le Friday. Hai o tloa tsatsi le ke qala kopana le ena tloa mana dula teng roomong ya hae. Ha ngwanaka ona sa thaba ho hang. Ne ke mmona go ngwanaka ha monate mara ke sa tsebe na bothata ke eng. Ne ke phehile motoho nna ka be ke mmotsa ke re na Tebo motoho o a ntsa re fela ha ko bahle. Ka pheya gopola hantle ke kgole ne le ka bo 12. Ke mo founela ke re Tebo tlo ja se ke tshotse a tla ha fihla kwaola dijo tsa hae fela moo a re ha ke di batle. Nthwana enwa haholo tsatsi leno ke metsi ha kena fela ona dula ntsa nwa metsi fela ka bona gore nna ngwane nwa ka today ash ha mphe khotso ho hang a fihlela Tebo a re ha batla tsamaya mo ma dulang ha tuna sa dule ho le lena Jampa strata fela ona hirile ka mo ka next door ka bo late ke roma ngwana hae ho lo mo checkana ntata ha so fihle Katleho ka tla khutla ga ntate ha so fihle nna ke tsamaye he ke lo kwala bana ntsa butse festere le batlane sa kwalwa nna ke tsamaye ke lo kwala mole ha tsamaya ha ona motho mmoneng Tebo ha tsamaya re lekile ho botsa batho gona ha ba bona Tebo na ha tloa mo lebile kae Tebo ha ona motho mmoneng ha tsamaya ha ayo le nna ne ke le temo hae mo ha ke mmone ha ona motho mmoneng Tebo ha tsamaya nyametse fela jwalo ha Tebo ga mhloka ke mhloka philong baka ke mhloka le ga tlo ba bophelong ba ngwana hae ba ngwana hae sotleile haholo ngwana hae le sekolong ha kgone ho concentrate nix ngwana hae o na le enga yena ka nnete Tebo ga mohloka le di family di a mohloka le kgaitsedi ya hae a re mme ha ile hore ke lona le utlwisitseng abuti Tebo bohloko nna ke mo entseng wa ya sa tlo ho nna hae ha ile hore lona le maybe le mo utlwisitse bohloko ha wa ya sa tle hae abuti Tebo. Nna kopa e le ngwana ka ke mo utlwisitse bohloko ba ntshwarela empa kgutlele hae ke a kopa mang le mang ya ka bonang Tebo Mphakela ke kopa hore ampa a ngole kapa founele ba Khumbul'ekhaya hore a ba tsebise hore Tebo o hokae o dula kae o bonahala kae hobane Tebo ga mohloka maphelong a rona ngwana hae o ya mohloka Katleho Tebo ngwana hao o sotleile lefatsheng Tebo o sotleile ngwana o sotleile le sekolo ngwana ona sa concentrate hantle ona sa faila ngwana ka nnete ke kopa o kgutle Tebo tlo ba bophelong ba ngwana hao le rona re a o hloka le di family di a o hloka.
Mbukela uma ungaba nolwazi ngokuthi kwenzekani kuTebogo Maphakela, sicela usithumele SMS ku42988. Khumbula ukuthi SMS ngayinye izokubizwa 150. Ungakhohlwa ukuzivakashela kuwebsite yethu ikheli lethu lithi www.khumbul'ekhaya.net.za. Siyatholakala kuFacebook, WhatsApp, TikTok kanye nakuTwitter. Thola isiqephu sanamuhla ku-SABC Plus Online njengamanje.